husi país haat ne'ebé maka la'o hamutuk, husi Angola, Cabo Verde, São Tomé ho Mozambique. Foin madrugada, ami simu 3:30, simu informasaun. Sira adia fali sira-nia viajen, tanba kondisoens aviaun, sira semu tiha duni. Husi mapamentu radar aviaun nian, hatudu sira semu tiha duni. Mas sira tanba kondisoens aviaun, sira mós ba halo ona komunikadu ba públiku katak sira iha mudansa uitoan sira-nia viajen tanba kondisoens aviaun. Sira fó ona komunikadu, iha komunikasaun ona, husi Ministério da Juventude e Desporto Angola, hatete katak sira sei halo fali viajen, depois de ohin sira fila fali ba, sira sei halo fali viajen depois de aban. Sira bele to'o iha ne'e sesta-feira, tuir informasaun ida ne'ebé mak, komunikadu ida ne'ebé maka sira fó sai. Sira bele to'o iha sesta-feira, sira bele to'o iha sábadu meiudia.